Bonzour zot tou. Bonzour, patron. Zot kone lot fwa la, ti ena enn ti problem kas. Sorry pou tousala. Zot tou inn regagn zot kas, zot aret boude. Ase. Bon, pou ankouraz zot, mo'nn desid pou fer enn lespes ze konkour ant noumem dan radio. Donk, sa dimoun ki pou prouv mwa ki li meyer dan so travay, li pou gagn sezour dan lotel. Enn wikenn. Me ki zot pe atann la? Radio 40, bouz to 40. Il est 7h10 sur les ondes de Radio 40. Mersi zot pe ekout Matin 40 avec Estas. C'est moi-même avec vous toute la matinée. Et je dois dire qu'il est très important qu'aujourd'hui il fait beau. Le soleil est dehors, il n'y a pas la pluie. Et ça, moi je dis, c'est grâce à nou patron. Bonzour. Alor, zordi nou patron finn anonse ki nou kapav gagn enn wikenn lotel pou bonn performans, mo panse li pe dir. Mwa, mo pa pe fer, sipa bann travay, kouma dir, al sir mayo, sipa ki, pa pou marse. Wi, parski si nou patron pa ti la, lapli ti pou ena. Si nou patron pa ti la, inondasion ti pou gagne. Tout doit être dans la qualité du travail. E vreman, nou patron, se nou soley dan nou lavi, me se nou soley dan larealite osi. Alor, si nou patron pe ekout nou, sase ke azordi nou pa bizin fer meteo, patron, parski ou pe ekler nou lavi, ou mem nou soley. Je t'aime. Taler mo'nn tann li, li ti pe dir, sipa wi, mo krwar li pou al donn bann instriksion pou sipa tay lerb, sipa ki ete. Mo fer li avan. To trouve? Fer, apel sa inisiativ. Apre sa, mo kone mwa mem ki pou al gagn sa, parski mwa mem so anplwaye prefere. Wi, mwa mem so anplwaye. Lot fwa la, get sa, so DJ Santis ti kokin kafe dan kaftier. Me mo'nn al raport li. Samem ki apel mwa, mo fer travay makro. Me sa, tou patron kontan, kan to fer enn travay makro, to al denons dimoun. Patron, je t'aime. Ok, nou avoy toutswit enn ti sante. Zisteman, se kwa lasante DJ Santis? Chérie, je t'aime, chérie, je t'adore. Wi, se spesialman, mo ti a kontan dedie sa sante la, zisteman, a enn personn chère à mon cœur. C'est mon patron. Chérie, je t'aime, chérie, je t'adore. C'est pour toi, patron dou. Mo dir ou extra, tamam se tamam. Zordi patron inn dir mwa fer parti Extravaganza. Mwa, mo pa pe fer sa akoz sa kado la. Mwa, mo pe fer sa parski mo kontan Extravaganza terib. To konpran la? E la, mo'nn met mwa dan lapo Extravaganza pou mo kapav fer sa rol la bien. Mo espere mo pou à la hauteur. Big up à toi, Extra. Wadaman bann kampo, ki pozision? Kouma zot kapav pe tande, zordi se pa Extravaganza ki la, se Vero ki vinn ranplas li. E la, mo kone boukou pou dir koumsa, ki sennla pe vinn fer la? Mo pou dir zot pasians, semenn prosenn Extravaganza pou revini, bann kampo. E la, zisteman, mo dir sapo a Extravaganza ki tou le semenn met li lor so 31, parski zot pa pe kapav trouve, be mwa, mo la zordi, mo met mwa dan lapo de Extravaganza, ek li pa evidan ditou, sa bann ti makiyaz la, sa bann ti fosil la, tousala, sapo. Me nou pa la pou vinn koz lor Extravaganza, nou la zordi pou rann omaz a tou bann patron. E spesial omaz a mo patron. Patron, mo dir ou enn gran mersi pou toultan ou'nn la pou mwa. Mem si enn defwa ou'nn koup mo lapey, mo dir ou mo kontan ou malgre tou. Mo dir ou, si mo ti ena lokazion, mo ti pou marye avek ou. Manti, patron, mo pran enn ti ler avek ou. Me pa manti nanye, si mo ti ena lokazion, non, respe ou, madam. Toufani prezant Ki Oule lor Radio 40. Ki pe dir bienveni dan enn nouvo lemision Ki Oule, lemision kot nou sey regle tou zot bann problem. Nou pran enn premie lapel. Alo, misie Toufani? Wi. Wi, mwa mo ti anvi fer enn temwagnaz, sa bann patron la, zot sovaz, zot pena manier koze, zot regardan, zot vilin e zot kriminel. Ou napa vinn pran ou ka pou enn zeneralite. Mwa, mo napa ena sa problem la. Ou kone mo patron, li bien dous. Mo patron, li lakrem de lakrem. Li ena enn zoli tre e sirtou, sirtou, li bien distinge, mo patron, anfin. Seriezman, zame mo'nn trouv enn dimoun pli sovaz, pli krever, pli minant, pli vilin ki sa patron ki nou ena la. Selman, on va dire, lor lantenn, ek, kouma dir, dan biro, to bizin konn amenn to rol. Parski to bizin konn pas enn diber, pou, kouma dir, to gagn kiksoz. To krwar kouma mo gagn sa lemision la pou mo tousel? Hein? Kouma to krwar, la la, to krwar mwa mem ki pou gagn sa zafer wikenn la, to pou trouve. Wi, bien bon pou ou, me mwa, mo patron la, li fer mwa overtime samdi e dimans. Ah, mwa, mo napa konn sa ditou, misie. Mwa, mo patron, li les nou vinn tar, li les nou al boner, e sirtou, li konn tou nou bann bezwin, misie. Misie Toufani, ekout mwa. Mo patron inn pran mo madam kouma so sekreter. Ek mo sir ki mo zanfan pa pou mwa. Alor, misie, sa se ou ki antor. Mwa ki antor, kifer? Be, li sinp sa. Ou bizin kone ki tou seki pou ou, li pou patron, misie. Misie Toufani, trouve ou enn souser mayo mem ou, hein? Wi, et je suis fier de l'être, parski kan mo pou al bwar dilo koko anba bananie dan lotel, ou ava ri zonn, koumdi koze ena bon dan souse. Nou pran prosin lapel. You're listening to Bollywood. Fini large sa testi? Hello everyone, welcome to your Bolly Pop Show. Ki manier tou bann dimoun? Zordi ou kone, mo patron gramatin inn dir mwa ki li pou donn nou enn ti kado, very, very small, me touzour mo patron sa, tou seki li dir mo fer. Lot zour li dir mwa vinn travay wikenn, mo'nn vini. La li pou revinn dir mwa travay wikenn, mo pou revini ankor. Bien bon patron, sweet, sweet, sweet kouma ladou. Ayo, patron, patron. Pa akoz sa wikenn la ki mwa mo kontan mo patron. Anfet, mo bien kontan li, me ou kone kifer? Parski mwa, mo dir ou enn zafer, mo kontan lavi roulman, mo kontan lavi batman, mwa. Akoz sa ki mo'nn dir mo patron, li kouma enn ladou. Sweet, sweet, sweet patron, ayo. Li dir li pou amenn gato. Nou fode ou rapel, li ti amenn barfi sokola. La li dir li pou amenn goulab jamoun. I'm very happy for this. La li dir koumsa, si ena bann ti travay, mo'nn dir li wi. Patron, you want me to come at your home? I will come at your home and I will do everything for you. Patron very sweet. Li kouma dir ladou, mo patron. Eski ou ena enn patron ladou? Mo pa krwar. Zoli ladou sa patron la. Anfin, let's continue for your Bolly Pop Show. Patron, si ou pe get mwa, mo met enn zoli sante Teri Meri pou ou, patron. Thank you, dhanyavad, everyone. Mo dir ou extra, tamam se tamam. Well, bann kampe. Donk la, nou al get nou bann mesaz, nou ena Jean-Noël Patron ki pe dir nou, so patron enn dernie ninport ki'nn koup 3 mwa lapey. Eh, bizin pa zeneralize, li pe dir koumsa tou patron dan bez. Manti, mwa mo patron, mo patron li an or, mo dir twa patron, mo kontan ou. E la, toutswit, nou al ekout enn ti single de Michaela Patronne ki pe dir Promotion. Enn nouvo single sa, ekoute, mari serye, mari dan lord. Toufani prezant Ki Oule lor Radio 40. Nou'nn ariv lafin nou lemision Ki Oule e kom dabitid, nou pran enn dernie lapel. Alo, bonzour. Alo, Toufani. Wi, bonzour, patron. Bonzour, bonzour. Wi. Toufani, ena ler pou koupe deor la, ou kapav fer sa taler la? Wi, patron, san problem. Mwa, se sizay mo vini taler, mo koup sa kouma mo fini lemision la, we. Bien, bon. Toufani, mo lisien la gagn lagal, ou kapav vinn bengn li enn kou tanto? Non, ou lisien la, li inpe move. Ale, pa fer nanye, mo atas li. Wi, wi, mo kapav vinn bengn li, wi. Ayo, Toufani, ena Menolsine bouse la. Taler nou chek sa enn kou. Non, patron, Menol? Ale, ale, wi, mo rod sa bann zafer la, mo debous li la, wi, wi, wi. Enn dernie zafer, Toufani. Wi, patron. Mo loto ena servicing la, mo bizin pran ou loto enn ti kout la. Non, pou konbien tan? Pou wikenn sa, Toufani. Ale alor, dakor. Mersi, mersi patron, orevwar. Non, selman mo patron la, li enn bon, bon dimoun. Nou kontan li for. Matin 40 avek Eustache. Bann lape inpe amer dimoun. Tone kafe. Mo koumans lor mo premie plan mo ti ena, savedir, mo le pran li pou mwa, parski tone, tou kout mo pe gagn lapel, tou dimoun lor radio pe telefonn mwa, pe telefonn resepsion, pe dir, "We, ki zot pe gagne, so patron, so la, mo pa pe konpran, mwa." Be, se akoz sa ki mo pran desizion la, be, anmemtan, Toufani la, enn bon dimoun, sa va. Non, enn zour mo donn li enn ti zafer, be, sa boug la. Non, les li, les li, les li, les li koumsa. Non, ale, korek, semenn prosenn. Voilà, toujours c'est une belle journée, quoi, qui s'annonce grâce à notre patron, ki'nn arive, DJ Santis? Ki sa? Kouma sa, li'nn pran week-end la pou li? Mais non, nou patron, il nous a dit comment il allait donner le week-end à l'employé. Li'nn fini ale? Li'nn pran loto Toufani, li'nn ale? Li'nn pran week-end la pou li. Non, mwa, mo res kalm, mo res touzour kalm. To konn mwa, DJ Santis, mwa enn dimoun bien kalm, bien dou, bien respektie, bien touzour, hein? Hein? Non, mo bien kalm. Me lerla li pran loto la, li pa dir personn. Li pran loto boug la, li ale, li ale, se la, li pran week-end la pou li. Li pa dir, non, li, li.